Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааира 23 шықәса ахыҵра аныҳәа аламҭалазы аветеранцәа зыԥсоу аҳамҭа рыҭара хҭыс бзиоуп, ҳәарада. Иахьанӡагьы имаҷҩым абџьар кны аԥсадгьыл зыхьчоз рҟнытә зыхьӡ цәыргам, дара уи ишашьҭамгьы. Аамҭагь цазар ауеит, шәгәы иаанагазар ҟалоит. Аха Аџьынџьтәылатә еибашьра ртәеижьҭеи уажәыгьы рыҭара иаҿуп рызтәы инаркны, икарақәа ирдыруеит. Са сгәы иаанагоит, џьабаа збаз зегьы ишырхәаԥшыц зҭаху. Аибашьра анцоз иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Михаил Гәыргәлиеи Фатима Бераиаԥҳаи иранашьоуп Леон иорденқәа. Аԥсны Ахада иусԥҟала, Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа Едуард Бераиеи, Омар Бигәааи, Беслан Џьапуеи, Нугзар Сангәлиеи иранашьоуп агәымшәаразы амедалқәа. Данҭаха ашьҭахь агәымшәаразы амедал ианашьоуп Камыгә Џьапуа. Аветеранцәа ирҳәеит аҳамҭа шакәмыз аԥсадгьыл зырыхьчоз. Аҳәынҭқарра ахьӡала иуоуз аҳамҭа уи ахәы амаӡам. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа, абарҭ аԥсоуп, абарҭ аџьабаа рбеит ҳәа. Абри аҳамҭа ду ҳаназшьыз, атәылахьчара аминистрра Мераб Борис-иԥа ухаҿала, шәаԥхьа схы рқәыҭ иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иҭабуп аҳәынҭқарра аиҳабыра ауказ ҟазҵаз, абарҭ ирыхәҭоуп ҳәа иҳазҭаз. Уашьҭангьы иҳалшо ала, ҳҳәынҭқарра иахьа акәзаалакгьы иҳалшо ахәыҷы ҳхы ҳшамеигӡо гәырҩыҽҳарго. Сара исҭаху акы заҵәык ауп, аџьабаа рацәаны избаз аҷкәынцәа иҵегь ирацәаӡаны иоуп ақыҭақәа рахь, убырҭ зегьы ирыхәҭоу Анцәа иааиҵа. Аминистр Мераб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, аамҭа маҷк ицазаргьы, ҳаԥхьаҟа аветеранцәа зегьы шалкаахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.